Muzi lo akuwona owakho, nale moto ohamba ngayo akusiye yakho, ekamkhulu wakho. Awunalutho wena, awuna nex. Iyodwa kuphela indlela yokuthi siphume kuyo yonke lento le, ukuthi ke nibulale nobabili. Hawu Lili, Nkosi yami. Angeke ngize ngikwazi. Hawu Lili. Sengihambe kakhulu ukuthi ngingama manje. Alright. Kulungile. Mafuna ukusibulala sibulale. Kade ulokusabisa. Sidubule. Ngiyanisabisa? Ha? Cabanga ukuthi ngiyanisabisa Mondli? Ukunisabisa lokho? Eh? Yazi ngenzani la? Thatha ipower yami back. I-justice yami le Mondli. Justice yami. Lili, akuyona i-justice le. Umsangano wonke lo. Ngcono usibulale mafuna ukusibulala. Bani ngangazi ukuthi ubaba wakho uyinhloboni kapende. Ngangiyokuvikela. Baba. Ngangiyokuvikela Lili. Uthi ubaba wenzeni? Eh? Uthi ubaba Thina ngengoma wemalobola mfoka baba bangobani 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 bangobani. Hello mfana, yazi webhuti namanje angakholelwa ukuthi thina lapha esipepenyeka kanje la hostel. Usho kanje? Ngangitsho ukuthi inkunzi yonke lento izoyibeka ngapha kuthina. Kodwa ke wona ukuthula kwakhe kuyangisolisa. Hayi kona ke lapho ngalisho uliphinde. Yasolisa vele. Kodwa ke yabona kusukela manje uSigidi Mkhize uyibhekele ibhizinisi lakhe webhuti. Yabona nje ungibone entweni zobugebengu ungibulale. Futhi ke sekunama client amabili la kwamasho. Ibhizinisi liyakhula. Mantulo uyishaya isifuba ngengane yakhe. Hayi, kuhle makunjalo webhuti. Yabona nje mina kodwa ngisafuna ukuqhelelana impela noMasho Mbijana. Indaba. Hey, bhuti le ndawo le ngikhumbuza umkami bhuti, uMaxaba. Awona sangana hona. Ake uphume kule ngane webhuti. Yabona bhuti leya eyamakhehla. Ayikhethe mina kwabha bhuti izwe libuka mntaka baba. Yabona kwami nje la ukuthi ngitholise lisha lokumgoba. Lo yabhuti uzosifaka isidwaba sakithi ngiyakwetshela mina. Hayi, yabona ngilimazela wena akasekho kulomhlaba. Awutshela mina, yini loyipheka kangaka engapheli lapha? Awu suka bhuti, bathi umshana be ngiyasevisa. Bhuti usebisile nje insuku endlula. Bhuti inkinga yakho wena ukuthi awukho ngamngam vele kulezi zinto. Kodwa uyabona ke mawuyijonga injini bhuti fanele ihlale isevisiwe ngiyakwetshela. Uyabona nje kumanje ngivuke ngo new one from the boys. We isitufuza sami salapha eNtuzuma bhuti. Sisendleleni bhuti siza la. Uyazi ke bhuti bengithi ngizocela la manje ukuthi ihole ukuqo ngithi wanya wanya Mbijana. Usangana wona, ngisangana la wona. Akulona ihotela leli. Ihostel igumbi lethu sobabili. Ngicela bhuti okwanamhlanje kuphela. Indaba noma uphethe lento zakho ngigijimela hostel. Semala manje umuntu aphumele ngaphandle okhamisa aphenduke unogada. Aningani esigangeni shaya isikebhe. Nawa amanzi. Azokusiza ukuthi wehlise umoya kancane. Ngiyabonga. Awutho nomtshali namanje awezwa lutho ngoba Asigakezwa lutho. Kodwa nje ngiyakuthembisa. Makukhona esikuzwayo uzoba umuntu wokuqala ngizomazisa. Ungakhathazeki kakhulu. Yabonga. Okay. Hey, yazi kade ehlele. Ngathi akafuni nje nokuya ekhaya. UMondli? Asikakezwa lutho. Yazi asikwazi lokho sihleli la sitshela ukuthi uMondli noNyawo bavele baphuma nje bengazi ukuthi bayephi. Manje ucabanga ukuthi senze njani? Kuzomela ukuthi sibagcine. Lalela, uMondli uma ephuma la e-office ujwayele ukuthi imoto yakhe ayiloge kuma-system. Yazi uqinisile. Yazi into engizoyenza, ngizo-check ama-vehicle logs bese si-check ama-movements abo okugcina. Ahlale ebhekwayo. All right. Sure. Wangihlahlela amehlo nje. Ngeke ungibize ukuthi ngingene phela lapha. Ufunani? Hey, suka. Ho. Kuyanuka lapha. Kunuka ingulube lezi zasemakhaya. Yanuka. Hey. Nigcinene nokugeza. Noma mhlawumbe amanzi ahamba nge-timetable lapha. Awubheke nje. Hey, ngingadweba igama lami phela lapha. Ngizokubuza futhi. Ufunani la? Hawu. Iyona ndlela yokubingelela ivakashi le. Angeke nje unginikeze amanzi ke ngiphuze ilanga lishisa kangaka. Angikukhulisanga kanjalo. Maye, ungenza kangcono kunalento oyenzayo. Hayibo, amanzi? Hayibo. Mina phela ngithanda iwhisky le edliwe uNdaba ezithi. Lento phela izongihisha lapha. Hayibo. Susa lento lapha. Moya. Uzela ngewhisky la wena. Awusho into oyizele la bese ubone ufike ngayo lana. Oh. Uyabona phela lapha ngidinga imali eningi. Imali? Angikhulumi nawe. Uyangikweleta phela wena. Ngoba wenzeni kangaka? Maye babo. Hayibo. Ngisaphila. Hawu kwasami ngiyabonga boduma kuthi bomlaba bonjono. Hawu ngisaphila. Captain, siyaphila. Ngiyaxolisa, angazi ukuthi ngingenelwe yini, ngiyaxolisa. Isibhamu, Captain, isibhamu. Khathela isibhamu, khathela isibhamu. Xolisa. Xolisa, Captain. Angazi ukuthi ngingenelwe yini, ngiyaxolisa. Awu Nyawo, awu Nyawo. Nyawo. Mimi, uzophuma wena ukhomba ngesibhamu. Mi, bamba. Okay. Shesha. Ah. Aphunyuka. Ngimgadile la. Unyakazi. Xolisa. Ayikho into oyixolisayo wena, yazi. Ayikho into oyixolisayo. Yini lo wenza udakiwe la ulale? Nyawo. Yini lo wenza? Futhi sibulale. Nyawo. Yini lo wenza? He? Yini lo wenza? Ufuna usithuma umfuthu, uyahlanya le ekhanda. Uyahlanya. Nyawo, uyahlanya. Mana. Sekwanele. Yini ke? Lo muntu akasaphethe lutho. Awushoke. Yini ekwenza ucabanga ukuthi ngisho kuthiwa ngabe nginayo leyo mali bengingakunika wena? Ake mina ngixhasele ukudakwa kwakho naleli soka lakho leli uvobele ubathi ubani uyami Joshua Dolo. Maye. Uyabona leyo ngamlahla kudala Nkosi yami. Hawu phela bengengilunge lapha. Indoda ekweleta amabhiya. Uyangibona mina phela ngisemgangathweni ngizomenzani lowo muntu? Awu, siyabonga. Mhlambe kuzokuthi ukuhlala njengentombi embijana. Manje ke imali uyifunelani? Empeleni lapha phela ngiye ngamosha uyabona. Ngase ngangena enkingeni naleya ndoda phela uSizwe Mhlongo lo seyibamba lapha endlende ibambelisha. Ngiye ngaqoqa imali lapha yomphakathi. Ngisebenzisa igama likaNdaba ezitha. Wayeseyathola ke manje kumele ngiyikhokhe. Uyabona ke lapho uyalunga. Ungaqali. Awungitshele ngempela. Uyobiyeka nini wena ubuhumusha? Ngoba la ubeka khona le mconjwana yakho wena kuhlale kusala inkinga ngaso sonke isikhathi. Bese lonto izokuchaphazela mina la ngoba nakho phela uyangizala wena. Hey, lalela la wehawule mfana. Angiselanga mina intshumayelo lapha. Ngiselapha ngoba ngidinga imali. Uyabona uma ngayikhokhi phela le mali, ngizosuswa lapha emkhandlwini. Ngiphelelwe isikhundla. Ebese ngiyadingiswa nalapha endlende maye. Oh. Wasuboti lobuhumusha bakho kuzosebenza la kumina. Yazi uyamangaza wena. Uyazi ukuthi ngiqinisile. It's true God bheka. Uyabona le ndoda leya eyibamba lapha. Hey, ayidlali. Usaqalile lapha endlende uyakhuculula nje uqondisa igwegwe. Akabhedelwa lo muntu. Kanjani manje? Anizwanga. Ufika lapha phela endlende. Wakhipha umlomo wenkosi lapha ekomkhulu endlunkulu. Wamlahla ngathi umkhangala. Akagcinanga lapho. Hey, wamdingisa. Unkazi umuntu udingisiwe? Babo, kushubile lapha. Izinto zimabheketwane sibheke phezulu. Captain ngimshaye. Ngiyeke lo muntu Captain. Lo muntu akasaphatha lutho angithi ambothi mama kasiphethe. Phela Captain isigebengu lesi Captain. Lo muntu akasasiyingozi awubonini? Hayi ingozi kanjani Captain? Lo muntu lo ingozi, lo muntu u dangerous lo muntu lo. Captain ngidethele Captain qede ngayo lo Captain. Awume kancane nyawo. Mana. Ukulwa nobugebengu lisabunye ubugebengu angeke kuyilethe justice. Ulili ungomunye wethu. Ngiya understand ukuthi udiniwe. Nami futhi ngidiniwe. Captain ungomunye wethu kanjani Captain? Mhlawumbe kufanele ukuthi ngikukhumbuze. Uyazi lo muntu lo Captain ukuthi udubule ubhuti wakhe. Hey, lento ayideserve ukushawa. Hayi bo nyawo simnyeke. Akithi ngibona ukuthi use red manje uphansi. Ngicishe ngafa Captain. Hey, awume manje umuntu lo. Wena. Alright. Uhlezi kwamadoda. Madoda ngiphula. Ngiyazangisa ngazo sangelutho. Hlezi kwamadoda. Inhliziyo zembi. Nya. Ozangisukumisa. Metha amadoda usho mina. Hey. Vula umnyango lapha. Vula umnyango. Umnyango ngala. Captain, ngiyazi ukuthi ngibhedile futhi ngibhede kakhulu. Ngicela uthule Lili. Ngicela uthule nje. Kwakusiza ukuthi uthule. Uthandaze nje ukuthi unyawo ehlisa ulaka. Ngoba uma engalehlisa uzokubuyela futhi ezokuhlasela. Mina ngazi noma ngizokwazi ngiphinde ngikwazi ukumvimba. Futhi ngiyamala. Angikuthembi. Uzohlala ngapha ngaphambili. Ungaze ungiphinde. Ungenze lento zakho. Kuningi akwenzakala endleleni esingekho. Hayi ziyabuya bhuti. Yabona kodwa bengingayitsheli mina bhuti ukuthi le mpi kaleli njomane nenkunzi izohamba izifike la. Eh? Hayi kodwa uyabona ke ngiyalithanda ke leli ibamba leli. Ngizoqondisa igwegwe. Kungakho kumele ukuthi ungisize ngaphambi kokuthi ngilahlekelwe isikhundla sami, ngiphinde ngilahlekelwe umuzi wami. Hayibo. Ngayiphi imali? Angisebenzi mina uyabona la ukuthi ngiyidonsela ngodizili. Ngaso senze isilima lapha wena. Ucabanga ukuthi angazi mina ukuthi nina ngiphethe igidi zeyimali. Hayi man. Yinina phela enrophi ibhange leli lomlungu kandaba ezinye. Ngikathi angazi. Umsindo sehostela lana. Ungaphinde uyikhulume leyo nto la ngisho nasendlende. Angeke ngikusho, uma nithembisa nje ukungisiza. Ngaphandle ke phela manifuna ukuthi uyabona amaphoyisa. Ayo. Ngiwakhombe lapha. Imali uyasabisa. Hawu, mina lo uMamzolo ngisabisa madoda nami. Ngeke ngiyenze leyo nto. Engikushoyo nje bese ngisho ukuthi mina phela ngiyazi ukuthi nina niphezulu kwani. Uyabona phela naqala lapha nasabisa abantu lapha nibethe ibhamu. Nibaphucisa izinto zabo lapha kwaMashu. Nagqekeza lapha komkhulu endlende. Nantshontsha imfuyo lapha. Anigcinanga lapha. Nathumba unkazimulo. Uma ngicabanga nje nina inkantolo ingananaza nje ukunithola ninecala lokurobha ibhanki. Siyavuma. Siyithathile imali ebhanki. Kodwa sithola ngisho isentele emnyama kule mali. Mwe. Kunjalo nje. Asikushaye ngemfe ephindiwe. Sakhokhelwa ngenkululeko. Nawe ke njengoba wehla wenyuka nepitikoti lakho nje kungenxa yethu. Futhi ke uma ukuthi asiyenzanga lento kaNkonzo. uNkonzo bezombulala nonke. Futhi wena bakwazi ukubulala njengoMantuli. Maye. Wesiphithi sesiphalaphala uphithi selishe yami inhliziyo shaya uthilili awe. Wesiphithi sesiphalaphala uyayiphithi selishe yami inhliziyo shaya uthilili. Angazi ngizibone ngiseduze nokufa kanje. Cishe ngalibona izolo. Xolisa Captain. Ngiyazi lokho ngeke uze. Yazi ukuthi nje yonke lento le ngendlela ezwakala ngakhona nje. Ezwakala kahle. Yize nga-understand nje kodwa kuzomele ngi-understand. Ulaka egcwele kwana ngaphakathi. Ngiyabona ukuthi beluningi kakhulu. Kodwa bengamele ubhodle kumina, bengamele ubhodle kuthina. Bengamele wenze lento oyenzile lile. Angeke iphinde yenzeke. Uma ukuthi kumele ngichithe impilo yami yonke ngikhokhele lokho engikwenzile, ngizokwenza njalo. Cha. Ayikho into okumele uyenze wena. Mina nje into ekumele ngiyenze ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi uNyawo kaloku epepereza ngalomlomo wakhe isiNgisi. Okwakho-ke wena ukuthi thandaza ukuthi uNjeza aphile alulame, ngoba uma ngenjalo noma ayikho into engizoyenza. Kophoqa ukuthi ubuyele eWestville kuphele kanjalo ngawe. Ngizama lohloza ingqondo yakho. Focus. Le nto eyenzakele kuzomele ingaphinde yenzeke nangelinye ilanga. Ngeke iphinde yenzeke. Bengi-wrong ngawe. Awuyona nje indoda egqoke ibheji. Ukapteni oqotho. Uqotho kakhulu. Ngiyabonga. Yabona-ke manje ngeke nisayenza lutho. Idimoni elinjani lelenza ukuthi wena ubulala umfowenu? Khuluma, yekuqala khuluma. Dimoni lini lelenza ukuthi ubulala ubhuti wakho? Yena. Inkonzi incwadi leshoyo ukuthi uma uphuma la awuzungigudluza esihlalweni. Ukhethwa omunye konjomani. Hayi wena.